pliag peb mam los tsev lawm. Cov laus mas pom tas ces kua muag los xwb mas teb chaws no na. Ib txhis nyob tej no. Mus kev loj lawm. Peb tseem yuam kev thiab, teb chaws no no yuam kev tshaj tim loj. Ces no yus tsis paub kev ces yus mus nkag nkag ib pliag nkag hauv lub tsev na. Ces peb laim mus sab xis na, peb mus pem Pham Hawb ntawd no, pem Pham Hawb tiaj nplej tiaj nyuj qus hauv Naj Cuab, Naj Cab na lawv hu na. Ncaj qha qhov no ces cov roob ntawd ces nce kiag saum no ces mus Pham Khaum ntawd na, ces mus puag tom Pham Noob Xua ces mus rau nim no Looj Ceeb, mus tim Nab Pham. No pais ncaj qha no ces tej roob no mas zuag nkawj nkawm cuag taub hau neeg xwb. Lub teb chaws no yog ua tib zoo los nyob mas cia nom cia tswv ntag na. Tas yog thaj nais phoo Vaj Pov txawj xaiv chaw yeej xaiv kiag roob no na. Xaiv kawm, xaiv kawm lauj na. Ces nce no rau pem hauv Naj Cuab ces pais pem Pham Hawb ntag na. Phu Npiab ntag na, roob Phu Npiab na nej ntsia lawm, pom huab niab puag pem xwb, yeej tsis pom ntuj txog li lub roob ntawd. Txij kiag theem ntawd rov saud ces tas ib xim neej no yeej tsis pom ntuj li tsis pom hnub li lawm. Peb mas tsis nyob li, kom peb mus ua si xwb, peb mus ces lawv tau nyiaj xwb ho. Ces tias ho nim no koj muaj chaw thoob thiaj ntau ces koj tau nyiaj xwb mas. Txog mus Phu Npiab ntag ho, txog nce no mus Phu Npiab ces twb yog tawm tim peb ne txoj no na. Txog Nab Nyuam mus nkag dawm los mus pem tiaj nplej os. Ces rov qab tawm rau Pham Khaum ces mus rau Pham Noob Xua ces tawm tim Naj Cuab, hauv Naj Cuab, lus hais tias Naj Cuab, hauv Naj Cuab hov no. Teb chaws no nim no txawv zog na, rau qhov lawv muab ua tsev ces dav zog lawm ho thaum ub mas tsis muaj. Suav xwb tej no. Pej xeem xwb. Tej no tuaj txog pem roob Pham Caub, pem peb li twb kom ua si ne. Puag pem qhov tsua thoo na. Phu Npiab ntawd ho lub ntawd na qhov tsua thoo. Niam tais ntawd mas yuav muab thaij duab heev lawm. Twb tsis muaj neeg tsaws rau saum no peb thaij duab ho. Qhib koj hauv los? Lawv ua chaw thoob thiaj ne. Tseem ua kev no sab tid ces hlob Tsheej nkawd cov liaj sab tid ces raug Pham ne. Pham Hawb ces mus pem tiaj nplej. Laij li pas tas nkawd laij ces haum ntag. Lawv ua rau lawv, lawv ua zoo npaum no. Kub tsuas mas zuag nkawj nkawm xwb. Leej twg los nyob teb chaws no yog yuav ua nom los yeej ua nyuaj lawm. Ho yuav ua zoo los zoo ti thiab ua cov pob zeb ntse dhau lawm. Cov no mas thiaj huam phiav lias tiag tiag os. Hniav ntaj hniav hmuv xwb. Huam phiav lias xwb hos tej no na, sim neej no. Nais phoo Vaj Pov thiaj kav tau na, sib tua twb tawv ntau tua kiag xwb mas thiaj kav tau no tej no. Tej no mas roob Phu Npiab kiag, taw Phu Npiab ces qhov no ntag na. Txoj kev no txoj kev lawv ua nce roob Phu Npiab ntag na. Twb nce nto plaws pob saum lub ncov cov uas lawv hais tias hlo nplaum nqus nyob hoom ntag na. Ces lawv txiav sab no mus tawm ntawd ces nto saud ces lawv nqis ib txoj mus rau Paj Doos, mus rau puag Phu Laj Pham Phais. No ntawm taw xwb hos, luag taw Phu Npiab xwb. Qab tso thoo pem Pham Hawb, Pham Hawb ces pem Tiaj Npleg os. Puag pem Tiaj Npleg tib nyuag qus. Thaum ub muaj sai os los hais. Lawv tuaj tab npus xav ua kev mus pem no. Cov no ntag cov ua kev mus pem. Qab tsuas thoo tim ko. Tso tsheb no xwb. Tau tuam mas muaj tuam pob. Peb yuav lawm tim qab tsuas thoo na. Tab sis xyov yog hu qab tsuas thoo no thaum thoo tuag no yog thoo lub tsis paub lawm. Thoo tuaj tsis muaj neej, thoo tuaj nkaus no los ua cas, ib pliag mam nug lawv saib yog ua li cas hu qab tsuas thoo no. Thoo thiaj ne, ces lawv ua ib txoj kev no mus no puag nrad thiab tas muab yawg cov liaj pham na. Nce li os. Xav tham thib ne. Lawv ua tus choj no hla Naj Cuab Naj Cab no ces mus tim qab tsuas thoo ntawd. Lawv muaj zoo no, ib pliag mam los thaij lawm. Qhov no ces lawv ua kom tsov rog tu zaum no na. Nyob saud li os. Ib co neeg twb nyob tim qab tsuas thoo tid coob thiab. Saib na, cov phooj ywg sawv daws, Phu Npiab ces peb tuaj li hos, peb tos kiag lawv nto xwb ces. Qab tsuas thoo ces qhov no, thaum yawg thoo los nyob hauv no na. Tiag tiag hos, yawg thoo los nyob hauv no ces ua tsov ua rog ces yawg los nyob hauv no ces thiaj ua qab tsuas thoo no na. Yawg lub txaj pw, yawg lub txaj pw tim no ntag na. Yog qhov chaw ua mov noj yog qhov nram no. Thaum ces pog Txoov niag yawg Txoov nkawd nyob no ces yug tau cuaj leej tub yim leej ntxhais ces muaj tseeb hos, no nws muaj paj vaj xaj hos. Thaum ub thaum yawg Thoo thiab pog Thoo nkawd ua neej nyob no, nkawd tej chaw ua mov noj no. Nws muab hloov cas? Thaj Coj Nub Voos no, cov nom no mas ntshaw npe heev yog. Qab tsuas thoo, qab tsuas thoo tiag tiag hos. Lub neej qab tsuas thoo no ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws. Sim neej no thaum luag leej yeej los ua neej nyob hauv no na. Nkawd khub niam txiv no mas raws li paj vaj xaj mas nkawd yug tau cuaj leej tub yim leej ntxhais. Es nkawd los lub teb chaws Moos Cuab no ces tsis muaj neeg cab ces nkawd thiaj khiav los nyob lub qab tsuas no na. Nkawd tej me chaw ua mov noj, tej me chaw ua zaub noj tseem nyob tag. Sim neej no ces tau luag tias zeb yuav txawj tawg paj tsua yuav txawj txi txiv no zoo no lawm, nej ntsia cov no ces zeb tawg paj tsua txi txiv ntag lawm. Zoo nkauj tas zog. Ib tsoom phooj ywg sawv daws saib na. Qab tsuas thoo na, nej ntsia luag ua theem taw ntaiv ua si ho, ob niam txiv no na. Nws ua theem taw ntaiv no nce rau pem luag lub txaj nyob txaj pw, chaw ua noj ua haus li. Nej ntsia cov no siv yog neeg ua lauj, tiam sis mas nws txawv cov uas xi mas tam sim no cov no pob zeb nkaus xwb. Pog Thoo thiab yawg Thoo nkawd nyob hauv no ces luag tias zeb tawg paj tsua txi txiv nkawd yuav rov los no ces zaum no tawg lawm nej ntsia lawm. Zeb tawg paj tsua txi txiv tiag tiag li. Nkawd cov hawb liaj na thiab nkawd cov twb tawg rau mov noj tshaj plaws li hos. Tus hlob tus yau peb yeej yog ib qho chaw tuaj ua si na. Txawm tuaj pom tej no tas los ntshe tus laus tus hluas los yuav zoo siab. Cov muaj muaj mob kab phob, mob paj doos qhaub, mob txha, mob duav, mob leeg, mob ub mob no, mob kis nis vas kas cees los poob tas, yog tuaj pom tej no tas. Tsis nyob nrog yus li os. Txoj kev no lawv yeej ua nce roob Phu Npiab ces lawv ua xav tham thib nyob rau qhov no, lawv tsis yog lam ua na. Muaj ib qho phem phem kas hais tias sim neej no kom tsis muaj leej twg los txeeb tau leej twg tug li. Roob Phu Npiab no mas kuv hais qhov tias tej taw no xwb huab ntsauv tsawv lawm li, xyov yog li cas li. Pais qhov twg pais os? Nkag koj ntawd los? Leej Nplooj, Leej Nplooj, pais na. Nqa teeb nyem sab. Lub no mas yog lub qhov tob tshaj plaws lawm, lub teb chaws no mas. Nej sim saib seb, ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, pob tsuas zoo li no. Tag nrho qab tsuas mas dawb pwb paug zoo no xwb. Sib cog saib na, yuav coj nej mus nkag lub qhov tsua tob tob tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na. Lub no mas thaum ua tsov ua rog muaj ub muaj no ces thaub thoom thiab meb thoom nkawd khiav nkaum no. Neeg tuaj xyuas xyuas me kev du lug lug cuag kab nas xwb. Ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Txog kiag lub rooj qho lawm. Yeej khoob vam vus li no ho. Me zeb hlauv, luag tias zeb tawg paj tsua txi txiv ces zoo no, muaj kub zeb kub tsua loj li loj. Peb lauj, peb lauj. Nej sim saib xwb mas, cuag cov phe das uas Nyab Laj ua zoo xwb ho tej no na. Tshaj plaws li. Yus ib yim neej zoo li peb no ces kuv tsis tas ua tsev na, yog lawv kam yog kuv tuaj nyob no xwb na. Yeej muaj me txee rau tais diav ua si, chaw nyob rau tej neeg tuaj tham muaj liaj nyob hauv no ua si. Tsaus ntuj zuj zus lawm pem no. Nej saib na, qhov no na, qhov no mas zoo nkaus neeg ho tsis yog neeg, ho zoo nkaus li uas xyov yog yam dab tsi tej no. Muaj qhov ua si os ne, tej nkawd coj teeb qhov no ntag na. Lawv lam kam muab tsoo pais no yom. Ntsia, zoo muaj vij xej tshaj plaws. Tus tom koj tsis do no. Tej chaw no tos lawv khua tuaj ua lub tshav phiaj no rau ua zoo, muaj khoom zoo heev. Nej ntsia lawm, zoo nkauj tshaj plaws tej no. Tob tob pem nej li mis xwb na. Sab tom no los mis, sab tom no los mis. Ncig lub nroog no ntag, cov no koj saib nws twb taib nraug no tas mas ua tawm cov nraud ne. Nkauj tas zog, tej no sab nraud los zoo npaum no, sab hauv no los zoo npaum no. Tej no, cov no ces cov dauj fais fab ntag, cov no na. Lawv saib cov no ces lawv coj mus ua ntag. Luag tias zeb tawg paj tsua txi txiv ces zoo no lawm ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom saib. Nws ua zeb txeeb zig rau yus no. Tej no ua liaj tag, tej me nyuam pav liaj no, thaum ub mas lawv cog nplej kub xwb na, cov no nws tsis yog nplej niam no na. Tej cov nplej Zoo zoo, luag tias nplej nyiag nplej kub ces nyob hauv no tas. Nej sim saib, pob tsuas mas zuag nkwb nkawd sab nraud los muaj roob zeb roob tsuas kub ua phiaj yiav, sab hauv no los muaj kub zeb kub tsuas ua phiaj yiav. Zoo tshaj plaws, peb rov qab lawm, tob doog lawm ces peb mus tsis tau, ua tsis tau pa lawm tsam no. Rov qab tawm sab nraud. Ntawm koj mas dais tiag, nws mas txim. Ntsia seb ua tej thooj tej thooj zoo no. Tsuas txi txiv no mas. Cov no xwb tiag. Thaum ub tej laus tsis pom ces pheej hais tias zeb tawg paj tsuas txi txiv mas zoo tias nim no peb twb pom txaus lawm, tau zoo na. Ntsia seb dauj fais fab mas pawg lug no sab saum no na. Peb ces tod sab cov neeg qw coob heev tod ntshe ces tom no cov ces zoo as. Es cov tham tham tod ne. Nej sim ntsia seb. Tej no ces tej vaj tej tsev ntawd luag yeej ua zoo npaum no. Ub no lawv mam nkag tshab tod tiag lawm. No tshab plaws puag tod, lawv nkag nkag du lug. Yog nkaus tej vaj tej tsev os luag ua cia, tej no nyiam tub xu nyiam nyuag ub nyuag no zoo cas yog luag muab ua cia na tej no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, nej saib na, tus dej Naj Cuab no lawv muab ua zoo npaum no na, lawv ua puag nram nroog tuaj nto plaws pem taw roob Phu Npiab na. Roob Phu Npiab huab ntsaus tsawv zoo li no, sim neej lawv muab ua zoo li no ces lawv tuaj ua lub chaw nyob rau qhov no na. Tej tsheb no mas txawm ua vig vig voog xwb. Xyov phem luag yuav ua luag dab tsi li na lub roob no. Txoj kev nce roob Phu Npiab txoj no ntag na. Nce txoj no ces ncaj qha qhov no dua puag tom rov qab ncig cia rau qaum Pham Noob Xua ces nce rau puag tom Paj Doo ces mam ntsig lem rov qab tuaj rau saum roob lawm. Muab thaij no rau nej sawv daws saib ib tsoom phooj ywg tsoom hmov thiab tshua, thaum nej tau nyob rau lub teb lub chaw no nim no luag muab phav thaj nas ua li no, xyov yog yuav ua zoo nkauj los ua li cas, lawv ua zoo tiag tiag li na. Lub qub zog no Tiaj Npleg na no na, Tiaj Npleg yog lub no. Txoj kev no ces lawv ua raws txoj kev thaum ub nce no mus rau Pham Noob Xua mus rau Nab Pham, Pham Khaum lawm. Saib na, ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Tej roob no mas kub zeb kub tsua ntsuag nkwb nkaws xwb os. Sab no ces ncaj qha no rov dua puag nram nroog mus cab na. Xyov yog nws ua nws dab tsi nws ho ua loj npaum no ua no puag nram ub tuaj ti nkaus pem no na. Ces yuav ua li no nce puag roob Phu Npiab ntag na kuv ntsia. Zoo tas zog, tej no mas laj thab npas nqis peev loj kawg nkaus na. Thaum ub lawv lub zos Tiaj Npleg, Tiaj Nyuj Qus nyob rau pem no, nej saib na. Ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, luag ua no ces ua raws tus dej no dua puag pem kom txog pem lub hauv dej Naj Cuab txhawv ntag na. Muab ntsia. Yuav coj nej mus saib lawm nraum tus dej seb lawv ua li cas sab nraum no na. Tus dej no ces lawv muab ua no, lawv muab kwj zoo zoo li no tas zog. Lub zos Tiaj Npleg ces lub no na. Nws ua zoo tshaj plaws no lawm, xyov yog nws ua nws tus dab tsi li. Ua choj hla 89 ntus li. Thaij no rau nej sawv daws saib no, ib tsoom saib sawv daws, tsoom phooj tsoom ywg tag nrho txhua leej txhua tus. Yuav muab thaij li no rau sawv daws saib tias luag ua zoo npaum li no. Ces npaj no ces lawv twb nrau txoj kev nce roob Phu Npiab nto lawm ces lawv twb pais pav maim pav lav puag saud tsis pub ntov tej ntoo ciab ntoo thwj suab saud lawm. Saud mas tsis muaj thwj suab tiam sis muaj ib co npe ib co ciab na. Nyob rau puag saum uas lub ncov Phu Npiab kiag na. Tshaj plaws lawv muab phav tha nas no ces lawv yuav ua kom uas lub teb chaws no zoo tiag tiag na. Thaij no rau nej sawv daws tau saib na ib tsoom phooj ywg. Lawv ua ob txoj kev raws tus ntug dej no mas ua kom zoo thiab xub li na. No ces dua puag nram nroog Moos Cab na. Tuaj thaij no rau nej sawv daws saib xwb, ces kom lawv ua kom laib mas rov qab tuaj thaij dua na. Ib tsoom phooj ywg tsoom saib sawv daws, tag nrho tej nkauj muam yawm yij dab laug sawv daws lawm. Lub nroog Moos Cab ces wb tuaj thaij los tso tseg li no, coj nej sawv daws tuaj saib li no xwb. Npaj siab seb lawv ua zoo li cas mas ho rov qab tuaj coj nej tuaj saib dua na, ib tsoom phooj ywg na. Tus no lawv ua ib tug chob loj mus no hla na. Hla no rau tim lub qab tsuas thoom ces lawv yuav ua ib qho chaw ntoj ncig qhov no li os. Tej chob no lawv yeej ua zoo kawg kiag li. Tsheb 30 40 tuj los yeej khiav nrov si saum no xwb. Tej nom tej tswv luag tau ua dab tsi ces luag ua tiag tiag li no li lawm. Muab thaij no rau nej sawv daws tau saib xwb na, ib tsoom phooj ywg. Ces peb npaj siab rov qab los pais na. Peb lub tsheb twb taug choj saud lawm ces kuv mam mus ko taw qhov no lawm tim no sab tid ces mam ces tsheb mam pais lawm. Nej cov thaum ub tau nyob lub teb chaws Moos Cab no ces saib luag muab ua txawv tas ib sim neej li. Nej yeej cwj tsis laij thiab na. Dej los luag ua zoo npaum no rau li lawm xyov yuav ua kom ua li cas tej zaum lawv muab kaw puag nrad kom lub pas dej no ntev ntev tuaj puag pem no ces yuav ua chaw ua si ntag. Dej mas nro nti daj rhuv xwb tej no. Sawv daws sib cog saib na, tsoom phooj ywg sawv daws na. Cia mam npaj siab saib qhov no mus txog thaum lawv ua kev hlo seb zoo li cas mam rov qab tuaj thaij rau nej saib na. Qhov no mas lawv tseem pib xwb na ib tsoom phooj ywg.